Sorry Shem. Hayi. Ende bendingayilethi kuwe yazi Joyce Shem. Yintoni le? Ndithe sorry. Hayi, i-wrong lento yenza. Nandikhangela lo mntana lo ngubana. Andimazi. Ndiva bathi ingoma yakhe ku-number 1 ku-Spotify ne-iTunes. Ndiyamfuna. Ubrilliant nalabantwana. Ama-mini twins Shem. Khawuphumuza abanye abantwana. Akho muntu ozaba nengoma. Oko bacula labantwana bazawuthula nini? Bakwenze ntoni labantwana? Kake bathule nathi sikwazi uba sizimamele. Mandizikhuphe 8. Zawukhala Shem.